Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov viv cov ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg dua ib zaug ntxiv thiab. Es kuj yog tias kuv rov npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob li zaj ntawm no kuj muaj lub npe tias Vwm tag tsev vim kev lim hiam. Kuj yog ib zaj uas yog tos txais los ntawm ib tug niam tsev. Yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg los ho sib cog los nrog kuv koom thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Es seb nyob li zaj ntawm no kuv yuav muab tham tau zoo li cas thiab kuv yuav muab xaus tau zoo li cas es kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Tus niam tsev no nws kuj tau hais tias puag thaum xyoo 1992 ntawd, kuv muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li 14 xyoos. Kuv tseem nco ntsoov peb nyob rau lub zos tob tob siab kawg nkaus. Peb ua lub neej Hmoob nyob rau toj siab mas peb txom txom nyem tshaj plaws li na. Yuav mus khwv nyiaj hauv nroog los yeej hais ncaj tias ib lo lus Nplog yus yeej tsis paub, ib tug ntaub tug ntawv yus tsis tau kawm yus yeej tsis txawj. Yuav tuaj mus rau hauv nroog yeej siv sij hawm tuaj li ib tav su kev mam li tuaj txog rau hauv nroog. Ho thaum no kev lag luam dab tsi los yus twb tsis paub hais tias yuav nrhiav dab tsi mus muag nram taj laj es thiaj yuav tau nyiaj, yuav nrog tej mab sua ua lag ua luam. Ib lub xyoos twg kuv niam lawv tsuas muag ib tug nyuj ib tug npua es kom yuav tau ris tsho rau peb cov me nyuam hnav, tab sis mas ris tsho los kim kim thiab ces lawv muab coj mus yuav cov ntaub 10,000 thiab los yog cov ntaub moj liv coj los xaws ris xaws tsho rau peb cov me nyuam hnav. Thaum peb ua lub neej nyob txom txom nyem kawg nkaus, yus lam yog ib tug me nyuam ntxhais loj loj twb tias me nyuam hluas nkauj, tab sis mas koj tseem hnav cov ris ntaub moj liv thiab cov ntaub 10,000 uas yog muab xaws ua lub ris nphav es lam hnav, tsuav kom npog yus cev nqaij daim tawv es kom lawv tsis txhob pom yus tej nqaij xwb. Yus yeej hnav khov khov hlab kawg nkaus. Thaum no peb muaj ib tug txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no ces kuj yog peb yawg tus tij laug tus tub. Nws tau los mus tham tham peb niam ntxawm, peb niam ntxawm ces nws nyob rau no lub zos ntawm peb sab nraud lawm. Mus yuav tau niam ntxawm los txog thaum no ces peb txiv ntxawm nws yog ib tug neeg uas siab luv luv. Thiab niam ntxawm mas yeej hais ncaj tias niam ntxawm muaj niam ntxawm ib tug hluas nraug zoo zoo lawm na. Tus hluas nraug no thiab niam ntxawm nkawd yeej npaj hais tias nkawd yuav sib yuav, tab sis txiv ntxawm nyiam nyiam ces txiv ntxawm cia li muab niam ntxawm yuav los lawm xwb. Thaum yuav los ces niam ntxawm yeej tsis kam yuav txiv ntxawm li, niam ntxawm yeej hais tias niam ntxawm muaj niam ntxawm zoo hluas nraug, tab sis mas txiv ntxawm tsis kam. Ces niam ntxawm los kuj khiav tsis tau thiab, ces thiaj li hais tias yog li ces phem zoo lawm, tej zaum nkawd kuj yog ntawd txij nkawm kom nkawd los sib sau lub neej, es kom ua ib siab tsis txhob nco txog niam ntxawm tus qub hluas nraug. Thaum no niam ntxawm kuj ua ib siab raws li cov laus hais lawm na. Niam ntxawm sau siab hlo los nrog txiv ntxawm ua lub neej los nyob tau peb lub xyoos. Thaum no niam ntxawm los muaj ib plab me nyuam. Ces txiv ntxawm tab hais tias plab me nyuam ntawd ib tsam yog niam ntxawm tus qub hluas nraug, ces no txiv ntxawm tab cem niam ntxawm, tab ntaus niam ntxawm. Thaum no ces niam ntxawm ces pib mag txiv ntxawm tus qw tas li. Ces niam ntxawm khiav tuaj mus rau kwv tij, kwv tij hais ntau ntau zaus los txiv ntxawm tsis hloov, ces los muab niam ntxawm ntaus ib zaug ces niam ntxawm plab kho tag. Niam ntxawm yuav luag tuag ces niam ntxawm thiaj li tau khiav mus neej tsa na, ces zaum no ces txiv ntxawm lawv thiaj tau mus thov neej tsa. Mus thov neej tsa los txog ces txiv ntxawm lawv poob tau ib qho nyiaj coj los mus tab neej tsa. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los ua nkawd lub neej, los mus txog ntua rau thaum niam ntxawm yuav los daws cev ntawd. Ces tab tom yog lub niag caij uas 11 hlis ntuj uas nplej siav siav ntawd ces txiv ntxawm tub tub nkeeg thiab ua hluas nraug. Txiv ntxawm muab niam ntxawm khoo mus pw nram teb mus hlais nplej, ces niam ntxawm tias niam ntxawm los sab sab thiab, es kom txiv ntxawm txhob ua li ntawd es nkawd ob leeg nkawd mus sib pab ua teb sib pab hlais nplej tsuag tsuag ib tsam txog caij niam ntxawm daws cev lawm ces no thaum no tsis muaj tus pab txiv ntxawm, tab sis mas txiv ntxawm yeej tsis quav ntsej ces txiv ntxawm no nruab hnub ces nws mus nram teb thiab. Tab sis thaum nws xav ua ces nws kuj ua, nws tsis xav ua ces nws los pw tsaug zog rua ncauj u rau tom tsev teb, ces yuav tsaus ntuj ces nws los nws lawm, ces nws sawb sim nws lawm. Niam ntxawm hais lus ces nws yeej tsis teb, ces niam ntxawm chim chim tas zog ces peb los kuj pw nram teb thiab, ces niam ntxawm ua ib siab pw nram teb. Ces los muaj rau ib hmo ces niam ntxawm thiaj mob plab yug me nyuam na. Ces thaum no ces niam ntxawm thiaj li tau khiav tuaj rau kuv niam peb, ces kuv niam no thiab kuv thiab kuv ib tug niam hluas peb kuj tseem pw rau tom teb. Ces hmo ntawd kuv txiv kuj los ev zaub npua ces kuv txiv los tsev lawm. Ces niam ntxawm tias niam ntxawm mob plab ces niam ntxawm los nrog peb nyob nyob ces nyob ntev loo na. Ces niam ntxawm txawm yug tau niam ntxawm tus me nyuam, nws yog ib tug me nyuam tub phav phav kawg nkaus. Thaum yug tau tus me nyuam tub ces kuv niam cia li los muab kuv niam ib lub niag ris ntaub kaum txhiab ntawd coj los dua qhwv tus me nyuam. Coj los dua qhwv tus me nyuam ntawd tag ces niam ntxawm lub niag tsho me nyuam cia li tsis poob li lauj. Thaum lub tsho me nyuam tsis poob ces ua cas los ua tsis tau, ces niam ntxawm no saib ces niam ntxawm ces ntsej muag daj zus daj zus li ncauj dawb paug. Niam ntxawm cia li hais tsis tau lus zuj zus, ces niam ntxawm tsuas hais rau kuv niam hais tias kom pab, yog tsis pab ces ntshe niam ntxawm yuav tuag tiag tiag li lawm es kom kuv niam pab, ces di ncauj dawb paug ces hais lus yeej tsis nrov li. Kuv niam ua li cas los ua tsis tau, muab ntsev zaws los zaws tsis tau, kuv niam los zaws kom lub tsho poob los yeej tsis poob li, kuv niam muab niam ntxawm nqa ncho kom poob los yeej tsis poob. Ces ua cas ua tsis tau na, ua tsis tau ces kuv niam thiaj li hais tias tsam no tsis tau lawm ces kom kuv hais kuv tus niam hluas rau wb ob viv ncaus es wb maub los pem tsev. Wb maub los pem zos es wb los hais txiv ntxawm lawm, es kom lawv tuaj pab niam ntxawm nram teb, rau qhov tias niam ntxawm los daws cev lawm thiab. Ces thaum no ces wb ob viv ncaus wb yeej maub kiag puag nram teb rov los hu lawv pem zos. Ces mam hu tau kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv txiv thiab peb niag txiv ntxawm ntawd thiab pog thiab yawg uas yog txiv ntxawm ntawd tus tub, txiv ntxawm ntawd txiv niam thiab txiv, ces lawv mam li tuaj nram teb. Thaum tuaj txog nram teb ces niam ntxawm twb sab sab, niam ntxawm twb hais tsis tau lus. Ces lawv npaj hais tias lawv muab niam ntxawm kwv los rau pem tsev no rau. Ces lawv los muab niam ntxawm zoj tsuag tsuag ces lawv kwv los txog ntua ib ntog kev xwb ces niam ntxawm siav tu nrho. Thaum niam ntxawm tuag tag lawm ces yeej tsis pom qab ua li cas, ces lawv mam li los muab niam ntxawm ua dab ua qhua ces muab niam ntxawm pov tseg tag. Thaum pov tseg tag ces txiv ntxawm ntawd niam thiab txiv kuj lam los dai dai tus me nyuam, ces tus me nyuam los kuj loj lawm thiab. Thaum tus me nyuam ntawd loj ces kuv twb los mus yuav txiv lawm na, tab sis mas kuv ho los mus yuav txiv rau puag tom niam ntxawm lawv lub zos lawm. Ces txiv ntxawm ho rov qab mus tham hluas nkauj. Thaum no txiv ntxawm pais yuav kiag tau ib tug poj nrauj coj los ua txiv ntxawm tus poj niam. Ces tus poj nrauj ntawd nws muaj ob tug me nyuam thiab, ces thaum los ces pog lawv hais tias yog li ces kom tu tus me nyuam ntawd. Ces txiv ntxawm nws kuj tau tu tus me nyuam ntawd thiab, tab sis mas tus niam yau ntawd nws tsis hlub tus me nyuam, ces muab tus me nyuam ntawd cem cem kawg nkaus ua qhev. Los txog ntua rau thaum tus me nyuam ntawd nws cia li vwm na, nws rais ua neeg vwm, nws hais tias thaum xub ces nws kuj pom nws niam. Nws pom nws niam, nws niam pheej nqa nqa zaub nqa mov rau nws noj, ces ua ces nws tsis tau noj, ces nws pheej caum nws niam, ces caum thiab caum ces nws cia li rais ua niag neeg npab, niag neeg cia li tsis paub dab tsi tsis meej pem, ces nws cia li mus noj roob ris nyoos, cia li mus noj tej nqaij nyoos, ces nws cia li ua niag neeg tsis meej pem lawm, ces rais ua ib tug niag neeg qus, yuav ciaj dab tsis ciaj, yuav ciaj tsov tsis ciaj. Thaum no ua thiab ua ces tus me nyuam ntawd cia li mus nyoos li lawm na. Mus nyoos ces tej zaum ntshe nws kuj mus ciaj tsov lawm. Lawv saib txog qhov twg los tsuas hais tias nws mus ciaj ua ib tug tsiaj lawm xwb, nws ciaj mus ua ib qho dab tsi lawm. Nws rais mus ua ib tug tsiaj qus lawm, tsuas hais li ntawd xwb ces twb los rau puag tom qab no. Ces kuv txiv lawv ces cem txiv ntxawm ces txiv ntxawm cia li muab nws tso plig ua rau dig tag. Thaum no nkawd twb los ua nkawd lub neej, tus niam yau no twb los muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Los muaj tus me nyuam ntawd ces tus me nyuam ntawd pib mob na, pib mob ces cia li mob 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 ces cia li rais ua ib tug niag neeg vwm. Los rais ua niag neeg vwm ces pheej quaj ua aj lus los tsis txawj hais, ces thaum no ces mus saib txog twg los lawv hais tias yeej yog txiv ntxawm lawv muaj ib yam dab tsi lawm xwb. Ces thaum no ces txiv ntxawm ua tag los yeej tsis zoo, ua tag los tsis zoo. Ces tus me nyuam no los nrog txiv ntxawm nkawd nyob los tau ib ntus, nkawd los kho kho tau ib ntus ces tus me nyuam ntawd tuag kiag. Hnub tus me nyuam ntawd tuag kiag ces txiv ntxawm pib vwm kiag lawm na. Txiv ntxawm vwm kiag ces txiv ntxawm ua neeg tsis meej pem, tham lus tom ntej rau tom qab. Ces txiv ntxawm cia li los mus noj nqaij nyoos. Ces noj nqaij nyoos noj npij npij npawg npawg, txhais los npij npawg. Tej thaum pom ntshav ces txiv ntxawm tseem nyiag los muab cov ntshav ntawd hau nyoos. Ces lawv saib zog txiv ntxawm txawv txawv lawm thiab ces thaum no ces lawv thiaj los muab txiv ntxawm puas. Los muab txiv ntxawm khi tab sis mas txiv ntxawm muaj zog kawg nkaus na, lawv yeej ntes tsis tau txiv ntxawm li. Ces ua txog kawg txiv ntxawm vwm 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 txaus ces txiv ntxawm kuj tau tuag. Hnub txiv ntxawm tuag kiag ntawd ces niam ntxawm tig loo vwm thiab lauj. Tus niam yau no tig loo vwm ces tus niam yau no pib npaim peb hlis hle ris tsho liab qab, yeej tsis quav ntsej leej twg tsis txaj muag rau leej twg li. Nws yeej hais kwv txhiaj seev yees hu nkauj seev yees rau ub rau no. Nws txawj txawj hais paj huam txawj txawj ntuas tib neeg na, tib neeg tuaj ntawd mas nws txawj ntuas tib neeg tshaj plaws. Nws yeej hle nws tej ris tsho liab qab, nws yeej tsis txaj muag, leej twg muab ris tsho rau hnav hais tias kom hnav ntim nws tej ntawd es txaj txaj muag los nws hais tias nws twb hnav lawm, nws yeej muaj nws ib ce zoo zoo hnav lawm. Cov ntawd mas tsis yog nws cov ris tsho mas nws yeej tsis hnav, ces nws muab hle pov tseg. Ces nws cia ua ib tug neeg vwm, cia ua ib niag neeg cia mus noj nqaij nyoos rawv nram ib yam txiv ntxawm tib tug mob li ntawd xwb. Ces kho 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 los kho tsis tau na, muaj qee zaum nws tseem muab nws cov niag me nyuam uas yog nws coj txiv nram ntej ob tug los, tseem muab pus khiav mus rau hav zoov hav tsuag. Mus lawm tsheej hnub tsheej hmo ces kuv txiv lawv ces tsuas pom tau mus nrwb mus nrhiav tas li. Ces ua ces muaj tej thaum ces hais tias ob tug me nyuam ntawd ces nws pom muaj poj ntxoog. Ces ua ces lawv kho kho los kho tsis tau na, lawv kho tsis tau ces lawv kuj muab niam ntxawm lawv pab ntawd coj mus de zaub. Mus de zaub tag los ua cas yeej tsis zoo li thiab ces cia coj rov qab los. Coj los nyob nyob ces lawv ib tug uas yog nyob rau hauv lawv lub zos uas yog ntawm kuv niam lawv zos ces lawv thiaj tau tham tias yog li ntawd ces kom mus rau ntawm lawv tus yawm yij, lawv tus yawm yij nws yog ib tug xib fwb uas yog no ntawm kev ntseeg Vajtswv. Nws yog ib tug xib fwb es kom coj mus thov es kom lawv pab pov seb puas zoo. Thaum no lawv thiaj li tau coj nws mus rau kom lawv thov Vajtswv rau coj mus ua neeg Vajtswv. Ua tag los nws yeej tsis zoo na, thaum mus nyob txog tid ces haj yam heev, ces nws haj yam nyiag kev khiav lawm thiab lauj. Ces ua ces lawv kawg tswv yim ces lawv tias yog li ces lawv tsuas yuav ob tug me nyuam xwb, lawv tsis yuav tus laus. Ces thaum no ces lawv tsuas yuav ob tug me nyuam, ces ob tug me nyuam nyob ntsiag to tsis pom dab tsi lawm. Ces lawv kho kho niam ntxawm ces kho tsis tau na, kho kho li cas los yeej kho tsis tau, ces ua txog kawg ces niam ntxawm cia li mus nyoos. Thaum nws mus nyoos ces xyov nws mus ciaj los mus tuag na. Xyov nws mus ciaj los mus tuag twb ploj tau ob lub hlis ces nrhiav los tsis pom tshwm qhov twg. Ces thiaj li tau mus hais rau cov neej tsa, ces neej tsa hais tias tsis pom qab ua li cas thiab, niam pog txiv yawg lawv los kuj kho kho lawm thiab ces tsis pom qab ua li cas. Ces muab nws tso plig rau xwb es thaum twg yog pom nws lub cev los mam li muab faus, yog hais tias hais lo lus tag yog nws tsis tau tuag los kav liam es nws ua niag neeg npab neeg vwm es yog yus pom qhov twg los mam muab ntes rov qab los. Ces lawv thiaj li mam ua ib siab tso plig, thaum lawv tso plig tag lawm ces kuj mam li ntsiag to qhov ntawd los lawm xwb no na. Yog li ntawd nyob li zaj ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg li no xwb es kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau koj tus niam tsev los yog tus viv ncaus koj muab tuaj rau kuv tham. Es txawm tias kuv yuav muab tham tom ntej rau tom qab los kuv vam thiab cia siab tias koj ho yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Nej cov ua niam ua txiv los kuv kuj vam thiab cia siab tias nej ho yuav zam lub txim pub rau kuv. Kuv mam li ntsib nej nyob rau zaj tshiab es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.